¿Qué haces, Camis? Jugando con este. ¿Qué es eso? Eso es una abeja. ¿Una oveja? Sí, A ver, ¿sabes los sonidos de los animales? sí. A ver, dígame, ¿cómo hace la oveja? Me. ¿Qué más dice? ¿Dónde? ¿Qué más dice la oveja? Me. ¿Cómo hace el caballo? Ya se me dio carajo. ¿Cómo hace el caballo? No, el caballo dijo. Dijo el caballo. ¿Cómo hace el cuy? Cuy, tío, hierba. ¿Y la vaca? Quiero hierba. Ah, ya. ¿Y cómo hace el chancho? Uy. La gallina. Me. ¿La gallina? ¿Cómo dice? ¿El pollito? Piu. Dice. Muy bien. Ya listo, entonces gracias por el video. Y está hablando. Chao, digo. Chao. Chao. Hasta pronto.